Halo Sobat Telmed, mendengkur ketika tidur apakah bahaya? Tidur adalah kebutuhan dasar setiap manusia. Istirahat dan tidur yang cukup akan membuat tubuh dapat berfungsi secara optimal. Manusia dewasa umumnya memerlukan tidur rata-rata 6 hingga 8 jam dalam sehari. Bentuk gangguan tidur yang paling sering ditemukan adalah sleep apnea atau henti napas pada waktu tidur, dengan gejalanya yang paling sering adalah mendengkur. Mendengkur adalah bunyi yang keluar akibat adanya gangguan pada saluran udara yang melewati hidung dan faring. Mendengkur terjadi karena masuknya aliran udara pernafasan ke paru-paru terhalang. Halangan bisa berada di rongga hidung, mulut, dan tenggorok. Mendengkur dapat menjadi salah satu tanda dari kondisi serius yang disebut obstructive sleep apnea. Bila kondisi berat, mendengkur akan menyebabkan penderita sering terbangun. Penyebabnya dapat disebabkan oleh kelainan struktural atau anatomi dan non-struktural seperti obesitas yang merupakan faktor utama, penggunaan alkohol, obat-obatan sedatif, dan merokok. Pada anak-anak, penyempitan saluran pernafasan atas terutama disebabkan oleh pembesaran adenotonsilar. Karena berdampak pada kualitas hidup, kebanyakan penderitanya akan mengeluh sangat mengantuk pada siang hari, sehingga dapat menimbulkan masalah dalam pergaulan, pekerjaan, dan meningkatkan risiko terjadinya kecelakaan lalu lintas. Bahkan dapat menyebabkan berbagai macam komplikasi, dan yang terberat dapat mengancam jiwa. Beberapa upaya yang dapat dilakukan yakni yang pertama, dapat menyesuaikan posisi saat tidur. Posisi ini dapat disesuaikan miring atau telungkup untuk membantu menghilangkan keluhan ini. Selain itu, pada beberapa penderita yang obesitas dianjurkan untuk menurunkan berat badan. Kemudian dapat digunakan nasal continuous positive airway pressure yang dapat digunakan untuk melebarkan jalan nafas yang cenderung menyempit atau menutup. Dan yang terakhir merupakan tindakan operasi yang dapat dipertimbangkan pada beberapa kasus. Semoga bermanfaat.